Pinsikkunni sapernuneq, qimmeq tutuk toquvoq, qiimajuarpugulli. Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaa. Aallakaatit sisamanni sapernulerluta uninnerput tusartigitsiarparput. Kangerlussuaq Heidip kangerlua ikaaratsigu aamma atorluarsinnarlugu illuatungaanut pereersimalerluta apummi aqitsumik naammattuinerput eqqaatsiarneqarpoq. Taassumaliuna kingorna silipiluttorsuanngortoq immiussitsiarnitsinni immiussissummik pornitaanillu ajutuutsiarnerput pissutigalugu ilanngussimanngitsarput maannakkut taatsiarniariga, tassa 1000 kilometer sinnitsiarlugit angalaarnitsinni nanoq takusatuarput. Tassani naammattooratsigu Kangerlussuaq taanna ikaarsinnarlugu ingerlangaatsiarluta Kangeq Kap Bridgmanimik atilik tikipparput. Robert Peary qalasersualiarniarluni angalaruttulerami Peary Landimilu angalaartarluni nuna atsersorsimavai angalanermini aningaasaliisut atsiuttarlugit, tassalu pisoorsuaq taanna Bridgman Amerikamiu kinaasimagaluarnersoq nunatta ilaanni aamma atsiunneqarsimavoq. Tassunga kangermut apuukkaluttualerlutalu Juaap uparualerpaa nanoq ungasiartumiittoq. Alutoralugu unikkatta akunnerup affaata missaa qimerlerparput videomik filmiliaralugu, taanna video saqqummerpat takunnikkusuttut takusinnaajumaarpaat. Nanoq umasuusiissuarmiinngitsoq takullugu nunatta avannaarpiarsuani alutornarluinnarpoq. Assullu nunamut najukkatsinnut tulluulluni. Nanorli qimakkallarlugu maannakkut tammaarfigisatsinni maajip 17 tikissimasatsinni ullut tulliit atukkagut Kaaleeqqap siulliulluni oqaluttuarissavai. Aap, maannakkumut tassa ullut arlallit, katillugit ullut arlallit sapernusaqattaarpugut ilimagisatsinnillu arriinnerusumik ingerlalluta. Aamma immaqa tupigivallaagaassaanngilaq pissutigalugu aallarattali anorleraangamik tassa assuinnangajak ingerlagatta taavalu sukkanerujussuusinnaagaluarluta siornatigut oqaatigereerigara oqqummukaartuugutta tassa tissiataarsinnaagaluarluta taanna uanga uggoraara manna tikillugu suli, kisianni suli aqqutissarput isorartungaatsiarmat neriussaanga ingerlavitta ilaanni oqqummukaalerumaarluta. Anorimi taanna avannaq Station Nordiminngaanniit aallarattali kisingajaat anorigatsigu suli iluamik oqqummukaarnissinni eqqaamasaqanngilagut. Tassa annikitsuaraannguuvoq, immaqa sivikitsuinnannguamik oqqummukaallatsiaraluarpugut suli sikukkoorluta immaqa 20 missaatigoorluta. Kisianni annikingaarami tingerlaasaraluaratta puillatsiarlunilu nakkarlunilu iluaqutiginngivissimavarput, tassa neriuutigaarput nunatta avannarpiaa uiariarutsigu misilikkumaaripput tissiataarneq anori taamaaginnassappat. Aallarattali silagik naammattoortagarput Siipillussiusannitsinni naleqqiullugu annertunerunngikkaluartoq taamaattoq ilaatigut oqaatiginngitsoorsinnaanngilarput isikkivigitsillugu nuna sinigarput assorsuaq alutornarlunilu eqqarsaateqarnerma, tassami siornatigut ilisimasassarsiortumik angallavigineqartarsimavoq kalaaleqatitta ilaatigut peqataaffigisaanni. Soorlu ippassaani Juaap Aqisserfiata eqqaa pisuttuarfigisaraluarput nuna soqanngingaarmat. Ukiut 90 missaani 80 sinnilaarlugit matuma siorna pisimasut Jørgen Brønlundikkut maani tamatuma eqqaani aasinerat assut takorloorumanartinnarpoq. Taama piniagassaqaranut suisatsigisumik angalaarsimammata nunalu seqummaaluttunik inngiissunillu ujaaqarluni taamanikkut atortut eqqarsaatigalugit kamiinnaqarluni assorujussuaq kamillussarnarunarluni. Taamaakkaluartorli sissap sinaanii sikuminngaanniit nunarsuit isigalugit tupinnaqaat alianaassusii. Nalunagulu avannamut qiviaraanni sumininnguamik avaleqarani, tassami isikkivia maanngaanniit qalasersuarmut avannarlermut killeqarani aanngaamaannarmat. Ataasinngorneq piinsip aappaat 21. maj 1991. Nunatta avannaarsua isua Kap Morris Jesup ungasikkunnaaraluarlugulu Peary Landimi Kap Bridgman tikillugulu sunaaffa tassa pissamik sapernulluta unikkallartussanngorluta ippassaani 17-ianni tallimanngornermi unnukkut nanorsiuarsinnarluta sila pitsaajunnaavissoq tuperattali tassa maannamut ullut pingajussaat toqqup iluaniiginnangajalluta sapernuugut piinsimi nunatta avannamut isuaniinnissarput naatsorsuutigivatsitut angunngilluasarlugu. Taamaappoq. Tupermi isersimakataippugut kiisa. Tassami tallimanngormalli ippassaanissaani iseratta anigaluassanata persoriinnarsuup ataani toqqup iluani sinikkaluarutta, nallukattaakkaluarutta, nerigaluarutta, tassuli utaqqiusaarpugut silap atoruminarsinissaanut. Tassa maanga pigatta neriulluarsimagaluarpugut ullut marlussuit ingerlaneranni nikingatsiassalluta sunaaffali sila taamatut piumasaqqinngilluasartoq. Perluk pujuinnaq anorersuaq soorlu Kaaleeqqap eqqaareeraa tupermi uninngaartitanngorpugut. Tassami. Taamaallaat anillannituarisarpugut ulluni taakkunani qimmit nerisassaanik uagullu nerisassamaatsitsinni aqagumut naammaannartunnguanik qammutitsinninngaanniit karsinik tigusinialeraangatta. Kisianni tassa sivikitsuinnaasarpoq sila aneerfigissallugu kajuminnarpallaannginnami tupermut iserniaqqipallaannartarpugut, imaammi ingasatsigaaq anillaminileraangatta kiinappaasalersorluta, isorarsualersorluta anisariaqartarluta. Sila imannerujussuaq issittorsuunngikkaluarpoq kisianni tupinnaannartumik perluttorsuuvoq, tassami qimmigut siatitsinni pitutagut toqqup aniarfiata talerpiata tungaaniittoq iiva meterit tallimanik ungasinnerunngikkaluartoq. Ilaanni alakkaraangatta takunerluunniit ajorparput. Kingullermi immiussigatta qimmitta ilaat Tutuk nalorniartorsiutigalugu eqqartorsimasarput aamma nuanninngikkaluartumik misigisaqarfigaarput. Tassami arfininngormat immiussigatta kingullermik maani immaqa arfineq-marluk missaani Tutuk eqqartorsimavarput qanoq iliuuseqarfiginissaa tikillatsiarsimallugu aalajangiiffiginissaa. Kisiannili tassa immiussereernitta kingorna qimmit nerisissallugit anillakkama qulingiluat aqeqqata missaani siullermik iiva taanna qaninnerummat nerisassaannikaammik tuneriarlugu Tutuk tutoortuarput ornikkaluarpara nerisassaanik tuniniarlugu, kisianni Tikiliinnarlugu soorlu inissisimanera allagalugu taama perlutsiisoq siakannerluni nalasoq. Pequliassimanani eqqumigiummerlugu atiatigullu taagullattaaraluarlugu nikinneq ajormat nuluisigut isikkannik akkertarlugu pigaluarakku qisuariaannginnamiluunniit taava pasitsapiluppunga tassani arlaannik ajortoortoq, kisianni taamaakkaluaq qimaannarallarlugu pingajuat asingarnaq nerisassaanik pajoreerakku taavalu Iva tuneqqeriarlugu isertinnanga paasisaqarfigilluarumallugu orneqqikkaluarpara, tassa ajoraluartumik silarlussuarmik immaqa ilapittuuteqarluni toquinnarsimasunnguakkuluuvoq, tassa eqqartorneqarnini toqutaanissaminut sapiingaarluni immaqa nammineerluni naammassiinnarsimagunarpaa. Tassaana Station Nordiminngaanniit allaleratta qimmigut inulersorivugut. Taanna Kaaleeqqap immikkut imanna paaqqutariinngikkaluarpaa, kisianni ikeqarnera pillugu Station Nordimi sakkutuut uumasunik nakorsaat aamma Station Nordimiittoq qimussersartut Sirusikkut ilagalugit naammattoorlugu Kaaleeq illit Tutuk pillugu nersutit nakorsaat oqaloqatigilaarsimavoq, tassa taamanimi ajoraluartumik paasimagatsigu uumasunnguakkuluk taanna ikeqarluni angalaqataasimasoq. Aap, Station Nordimut pigatta karsiminngaanniit anillamma tassa aatsaat takuara uanga. Taavalu aamma Station Nordimiut Siriusiminngaanneersullu taakku ilagalugu uumasut nakorsaat tassa aamma takuaat assullu tamatta nikingasoorpugut qimmimi taamaattumik takugatta, taanna siusinnerusukkut oqaluttuareernikuuara. Taassuma kinguninngua karsiminngaanniit anisereerlugit tuperfitta eqqaani pitussimatillugit uumasut nakorsaat takkukkami misissoramiuk kusagivallaanngilaa aamma. Taavalu ikia misissorlugu ammaannartoq. Taavalu nakorsaatissaanik qineqqulluta imaat Station Nordimiut tamakkulerisuannut. Tassa qujanartumillu tunisikkatta nakorsaaraluarparput ikia. Taanna mamikkiartoraluarpoq. Tassa saluttuararsuuvoq aamma meqqoqarpiaranilu. Immaqa tassa taamaariarmat silarlussuaq akiorsinnaanagu qiuinnarsimagunarpoq tassa. Tassa taamaappoq soorlu aatsaannguaq aallartikkatta ilami eqqaagaat ullut kingulliit pingasut asuli aniarfiunngimmat pisassaqartilluta aatsaat anillattarpugut. Angalaarnitsinni soorlu taasariaqarput aalajangeqqissaartumik inatsisersunngikkaluarpugut kina imatut imatullu suliaqassasoq aamma immitsinnut naalakkeqattaalluta pissuseq atunngilarput, kisianni isumaqatigikannerluta suut tamaat paarlakaanniarsaraarput soorlu qimmit ippassaani Juaap isumagai anillaffigalugit nerisillugit, taava ippassaq uanga silami aasassat takusaatigalugit aamma qimmit isumagaakka, ullumikkullu Kaaleeraq illit qimminik isumaginnittuuvutit. Aap, ullumi qimmit isumagaakka. Anillakkama Iiva ornikkakku tupaleraluarpunga aamma ajortoq naammattuussasoralugu, kisianni atiatigut taagorlugu peeriarakku massimmat assut iluaallappoq. Tassami taanna meqqujuugami aamma qiiavallaarsimagunannginnami ingerlaannarluni massikkami. Ullut sapernuffigisagut tassa uatsinnut uninngaannarfiupput. Immaqa isumaqartuarsinnaagaluarpoq aliikkutassaaleqigutalu avanngusuttorujussuusugut nakalatsilluta imaluunniit isumalukiusarluta, kisianni taamatut misinnanngilluinnarpoq. Tassa taamaanngilluinnarpoq, tassa immitsinnut aliikkusersorniarsarivugut annerusumik, taanna inuiaatigisartagarput Olseni, tassa tallimanngormalli maaniileratta qanittunnguaq tikillugu 20-eriarluta ingerlatsisimavugut, taavalu taassuma saniatigut ilanneeraarluta erinarsuataapajunniaasattarluta. Tassa nuannisavittarpugut silarlussiooraluaqaluta. Eqqarsaatigalugu tupiginngitsuugassaanngilaq pingasuinnaalluta erinarsuutinik ilisimasaqassuserput. Ilumut aamma qujanartumik kaaleraartarput erinarsuutinik nassarsimagami taakkua ilisarnartoqaqimmata ilaanni atullattaartarpagut. Aammalu taassuma saniatigut arlaat appittorlu ilaasa ingiuinnallaaraat immaqa tusarnaarluta tusarnerpallaanngikkaluarlugu nuannisalaavittarpugut. Tassami una avannamukarluta allaqqaratta naatsorsuutigimisaalersimagaluarput ulluni makkunani nunatta isorpiaani ullilaassalluta pisattagut iluarsaallugit oqilisaalluta ingerlaqqinnissatsinnut kujamut saannissatsinnut suut tamaat piuminarsarlugu. Taamaanngikkaluarpoq kisiannili sila iluarseriallarpat ornitarput uninngaannartorsuugami aasiit angusassaassaaq. Nerisassanik amigaateqanngilagut kaanngeqaagut, taquassagut naatsorsorsuarlugit suli qaammat sinnerlugu pissaqaratta. Taamaakkaluartorli ulluni kingullernisut uninngaannartilluta kissartuliassat imaaliallaannarissat sipaarniakannertaratsigit aamma taamatut iliorpugut. Ippassarli piinsersuummat kissartuliassat Kaaleeqqap mamarisai nerigallarivunga aasiit sutortugut manna. Jægergryde. Tassa suut. Tassa taakkua tyskit mamartuliaanngooq, makkaronit aggukkat tamalaarpassuarnik akullit neqiminernik immunnik supajuppassuarnik panertunik akullit taava qalattumi imileraanni aalatilaariarlugit 5 minutsit uninngatikkaanni qalattartut. Taakku ajunngerusartorujussuupput. Aammalu puui. Taakku puui atuinnarlugit tassa nerisaratta. Atoreeraangatsigillu aamma puui atoqqittarpagut perusuersarnermut tunngasunik assut iluaqutaapput taakku. Suu, tassaana taamatut uniartuarluta angalaaratta ullorsuaq akunnerit aqqanillit angusajorlugit kiilu 100 arlallit uniarlugit kiagulaartuaannarluta tikikkaangatta soorunami aqqutaani imillattaartaraluarluta nerisilluta assorsuaq imerusuummersimaartartugut. Ammassattoriaraangatta orsulerlugit kisianni tassa imaakkajuppugut tamatigut qimmit isumageqqaarsinnarlugit aatsaat uatsinnut isumaginialertarluta. Tupertoreeraangatta, qimmit pereeraangatta silami isumagisassat isumannaarsinnarlugit iserluta imaluunniit sila ajortinnagu silami ammassattuuteqqaartarpugut orsuerlugit, taannalu pereerpat tassa tupermut iserutta eqqissikannerluta nerisartakkagut Kaaleeqqap eqqaasaatut ittut piareersarlugit kissartortortarluta. Taakkulu piareerpata kingusinnerusukkut tiitorluta kisseriannguamik illulerluta. Taakkua nerisartakkagut aluminiumik qituttunnguanngorlugit puussiaassalianik pooqartut Kaaleeqqap oqarneratut assupilerujussuaq iluaqutaasarput. Neqitaqarpummi maanna aamma gramminik qassinik? 10 gram. Kissakkaangami assut mamartarput. Taavalu allagartaa nioqqutaaluunniit taanna 10 grammi arrorsimaleraangammi 45 grammitut naleqartarsimalluni. Uagulli ulluinnarni angerlarsimaffitsinni peqqaannagu neqitortartuusugut soorunami oqaasertalertaraluaqalerput. Tassami, taanna ulluinnarni angerlarsimaffitsinni pisertakkatsinnut naleqqiullugu ila suunngikkaluaqaaq kisianni akugissaarluaqigamik, maanilu pisaqarfissaaleqinakujuttumik taasariaqarpoq uumasuusattumi taquaralugit iluavipput aammami saniatigut Piitaq taarigaatut ammassat aamma saniatigujulluarmata qaarsillaatigilaavittarpagut. Taanna Kaaleeqqap eqqaasaa pigisanik atuilluarneq tassa ima aamma immaqa taasinnaavarput taakkua nerisartakkagut soorunami ussilluinnartunik pooqarput. Ulluni kingullerni sapernerujussuartarnitsinni silamut unnuakkut quiartornissaq orniginarpallaarneq ajormat. nerisatta puui atorluarneqalersimapput, tassa imaallaat ilagut suommiuteqinagit masassiortinnagillu. Queragaangatta avunga tupeq isertarfik ammalaaginnarlugu avungaraallak ingikkaangatsigit sunami taava ajortarpa. Nerisassat qimatsinnagat unnummut unnukkorsiutigisagut aamma eqqaalaassavagut. Ippassagamiuna sapaatip akunnera kingulleq kingullermi sapernungatta aamma isumaqatigiissimasugut uninngaannarnitsinni tamakku Kaaleeqqap eqqartugai qalattumik imileriaannaat minutsit tallimat ingerlaneranni piareertartut sipaarlugit sillimatinnik allanik nerisassasugut. Pissarsiatta ilagisimavaat inuussutissanik proteininik taaneqartartut 450 grammitut oqimaatsigisut allassimanngivillutillu qanoq suliarineqassasut. Takuinnarlugit allaanngillat sannakut. Taamaallaat qaani allagartaqarput soorlu neqitut siatatut mamassuseqartut. Taakku pissangatigalugit sapaatip akunnera kingulleq ooqattaarsimavugut, poortarsuit marluk 450 gramminik imallit eqquppugut, tassami taamaattunik qulingiuanik peqaratta. Qujanartumillu poorta aappaa affaannaat ooqattaarutigalugit imilerlugit neriniarsarisimallugit, kisianni nerisilluta kiinnatta isikkui qiviaraanni soorluuna imannarsuaq mamarsartutut oqaatigineqarsinnaanngitsugut. Nerillugit akunnattuunganalaaramik kisiannimi naanut immiilluarunarput, immiilluarunaraluarput iiuminaalaaginnaramik. Tassami aasiit taakkutoreeratta aqaguani 11 tiimit unippiaratta ingerlavugut. Tassa taamaappoq sunaaffa tassa akimmiffissatsinnut. Taakkua eqqartukkagut protein, qavani qanoruna allassimagaluarnerpoq sojaprotein bøfsmag, tassa taamak qallunaatut taaguuteqarput. Kisianni tarajornikuupput, mamassusaa qanoq eqqaaneqassanerpoq. Immaqami imiinnarmik akugatsigit, immaqa siaasalaarlugit makkarinakkunnulluunniit immaqa allanngorsinnaagaluarpoq, taannami misileqqinnissaa pissangatigaarput illuaqqat arlaanni makkarinamik takoriarutta ooqattaassamaarlugit, tassami nerisassaarutigikutta aamma allatut ajornartumik aqajaqutsinnut immiuttariaqarumaarpagut. Suu, Juaat ilumoorluinnarpoq tassa taakkua inuussutissaannangajaasut allagartaani ajoqutaralugu mamaatsupilerujussuit immikkoortikkallarpagut. Illuaqqat siullersaat neriukkaluarpugut taanna ullut marluk pingasut ingerlaneranni angujumaarlugu tassunga periarutta ooqattaarlugit makkarinamut siaasassamaarpugut. Soorunami iginnianngilluasarpugut inuussuissartaqaqimmata. Kisianni atortussaanik naleqqunnarulaartumik nassaariarutta aatsaat iluamik nerisassagut qularnanngilaq. Allanilli akuugassanik imaammat aqissinik ukallillu naammattuisinnaagutta akuugassanik suli peqaratta ullumikkut ataasinngornermi maajip 20-anni suli ullunut 30 missaanni, 30 sinneqalaartunut pissartunik ulloqeqqasiuissanik sillimateqarpugut. Unnuk mannaliuna aamma allakkajavissuarnik ooqattaarsisugut tassa nerisassanik kissartuliassanik pissarsiornitsinni KNI-minngaanniit pissarsiatta ilagisimavaat kiisami tassa arlaannattaluunniit siornatigut takusimanngisai Qertsiannguaq eqqartorneqartuni allat. Tassa qillertunik puullit 225 grammi oqimaassusillit. Taakkuali nuannerluinnartumik misigitippaatigut. Aallakaatereerparput Nunatta avannaarpiarsua immikkoortut tallimaat. Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaa.